Ya de regreso aquí en Los Secretos de Mérida, y si usted se pregunta qué ganamos o perdemos con tanta gente extranjera viviendo en Mérida, pues yo no tengo una respuesta. Si usted la tiene, compárelas con las del doctor Luis Ramírez Carrillo, que aquí de nuevo lo tengo porque hay que aprovecharlo. Si tenemos gente, Luis, viviendo en Mérida, que vienen de 100 países, con culturas y formas, etcétera, diferentes a los nuestros. Si tenemos gente que viene de los 32 estados de la República, con costumbres hasta para comer, pues imagínese los cambios que nos están impactando, no sé si para bien o para mal, no sé si hacemos un balance y quién gana o quién pierde, pero hay de los dos, ¿sí? Ya, por ejemplo, ayer me hicieron almorzar birria, por decirte algo. Eso no es nada yucateco, pero tienes que aprender a comerlo. ¿Cómo influyen estas personas en los meridanos, para bien y para mal? Mira, el primer punto central que tiene uno que establecer es que el cambio se tiene que dar, se va a dar y se está dando en todo el mundo. En gran medida, consecuencia de un proceso de integración global. Estas cosas no pasaban, o no en esa intensidad, antes de TLC, por decirte algo, o de las redes. Ujú. Es con consecuencia de las redes también esto, ¿no? Eh, Tenemos 30 años de una integración global y lo que pasa en Mérida también está pasando en muchas otras ciudades del mundo. Primero, ¿no? Segundo, el problema radica no tanto en la migración en sí o en el proceso migratorio, que es absolutamente normal, sino que la intensificación del proceso migratorio sin que existan condiciones de recepción a un ritmo adecuado genera problemas. ¿Ok? Ya no es una cuestión de la naturaleza de un estadounidense o de si es migrante interno, de alguien que venga de la Ciudad de México o alguien que venga de Michoacán. No es una cuestión de la naturaleza humana. Unos son buenos, otros son malos. Todos los seres humanos somos igualmente malos, quizás. Quizás Yo no. los positivos, excepto tú, ¿no? Todos los seres humanos tenemos los mismos defectos. El problema es que en términos sociales no existen ni las redes, ni el tiempo de adaptación. Existe una cosa que se llama aculturación, adaptación social, que es indispensable para poder integrar sociedades armónicas. Si tú no tienes tiempo de tener procesos de adaptación cultural, el tiempo que tus hijos crecen, estudian una primaria, una secundaria, el tiempo que te integras a un grupo, sí, el tiempo que tú te integras a un grupo de trabajo, que pueden ser 2, 3 años antes de adaptarte, y viene todo de golpe, viene mucha gente de golpe. Entonces, tú tienes problemas porque ni la sociedad local los acepta con comodidad, ni la gente que viene de golpe se integra porque tiene la opción de fundar sus propias comunidades. Lo que decía yo en otro programa, tú tienes una comunidad, la comunidad ya no se integra fácilmente. La comunidad sobrevive sola y esta supervivencia sola marca la diferencia. O sea, las gentes que son de Monterrey, las gentes que son, existen comunidades y blogs de gente solo de chilangos y solo de los del norte y solo del Estado de México, donde no entran las gentes del DF, y así sucesivamente. Existe un archipiélago en Yucatán ahora de comunidades que pueden sobrevivir por su cuenta. Eso es consecuencia de una intensidad migratoria muy grande. Como te decía, en los últimos 5 años migró. Pasamos del 14 al 20%, migraron más de 50,000 personas de 5 regiones, sobre todo, y estas personas forman sus propias comunidades. Difícil de integración. Sin embargo, lo positivo es que estas personas, en su mayoría, no compiten por el empleo yucateco. En lo económico, en pocas palabras, hablemos de rubros. En lo económico, en realidad, la migración aporta mucho más que genera problemas. Genera más soluciones que problemas, porque el migrante tipo es una gente que tiene o un capital económico, o un capital cultural, o un capital profesional. Algo saben hacer, una, un estudio ya tuvieron, vienen con eso, aportan esto a la región, ¿no? Eso es un plus en cualquier sociedad, porque le sumas gente que no te ha puesto a formar, que llega con su dinero, que llega con sus títulos de posgrado, con su especialidad, y pone, y digamos,
sí, pone, abre su consultorio y lo que tú quieras, se integra, pero está trayendo. Y mucha gente así. Ya hablaste de comunidades, de la Económico, comunidad, y hablaste ok, tú como sociólogo estudioso e claro. investigador hace más de 30 años, creo, Luis, Sí, sí, sí. ¿sí? Esta gente que viene, vamos a hablar de los mexicanos, ya no de los de los mexicanos, ¿cómo influye? ¿Es gente que se adapta a nosotros? No, el problema es ese, el proceso de adaptación mutuo tiene ya muchos ruidos. Se dio demasiado rápido. Este problema no pasó. ¿Por qué no hablábamos de esto hace 10 años? Hace 10 años había más de 100,000 personas nacidas fuera. En el 2010 había 130,000 personas nacidas fuera en Yucatán, apenas en 2010, y de ellos 40,000 eran del DF. Sin embargo, hace 15 años, pues era anecdótico nada más, que si el acento, que si la comida, no se percibía esto como un riesgo, como una agresión, ¿sí? Ahora sí. Y esto se debe sobre todo a la cantidad de gente que llega que mm, tiene la comodidad de adaptarse con su propio grupo, con su propia comunidad, y no se ve obligada a trabajar con el yucateco, y eso acentúa las diferencias. Tenemos una migración que está acentuando las diferencias por ambas partes. Antes teníamos una migración que se obligaba a aceptar por ambas partes, ¿ok? Porque pues tú y yo todos conocemos a la gente que vino de México, que porque la mandó el primo, el amigo, que se integraba al grupo, eran una o dos personas, que si la mamá iba al Rogers, o que si mamá era la Consuelo Zavala, eran dos personas, o una persona que venía de Veracruz. Había ciertos algo chuscos, cierta burla mutua, pero finalmente era cómodo integrarlas a tu familia, a tu casa, a tu red, eran una persona, la llegabas a conocer bien y ya era gente conocida para ti. Ahora no, ahora llegan 20, esas 20 prefieren llevarse entre sí, no, tú no acabas conociendo a ninguno de ellos, tus hijos jamás vas a casa unos de otros, porque bueno, ellas llegan y se van con sus hijos, a su familia, y todo lo tuyo, y estudian toda la primaria y no pisaste nunca la casa de unos ni de otros. A ver, planteado así, Luis, y perdona que te lo diga, planteado así parece que ellos son los que no quieren integrarse. Es que ambas cosas. Nosotros queremos que se integren. No, no queremos que se integre. No queremos. No queremos que se integre, porque aquí hay una cuestión adicional y es la diferencia cultural. Ya lo que encontré sistemáticamente con las entrevistas con migrantes es que cuando tú, y veo letreros tan agresivos, intégrate, esto, adáptate a nuestras costumbres, es decir, llegan y los amenazas, llegas y les adviertes, llegas y les dices, ¿sí? ¿Ok? Eh, luego, bueno, pues, si alguien comete un delito o alguien tiene un evidente aspecto foráneo, la frase evidente aspecto foráneo es una maravilla del lenguaje yucateco, ¿no? ¿Cuál será un evidente aspecto foráneo? Un evidente aspecto foráneo es todo lo que no sea yucateco. Es decir, todo el mundo, el resto del universo tiene evidente aspecto foráneo. Pero para nosotros es muy claro. Un evidente aspecto foráneo se identifica inmediatamente. Si es más alto que, ¿no? Ajá. Si no es gordo que, si es más flaco que, ¿no? O del color, es evidente aspecto foráneo, a favor y en contra. Es una expresión clasista, es una expresión racista, pero es una expresión real, desafortunadamente, define con claridad lo que nosotros vemos, porque, y además que te está diciendo la frase, por eso digo, es una maravilla, te está diciendo que la medida del universo somos nosotros. La medida del universo para un yucateco es un yucateco, Ok. ¿de acuerdo? ¿Mm? Es definitivo. Y estamos muy contentos de que así sea. El problema es que no es así, ¿verdad? El problema es que no es la realidad, no es así. Y eh, vivimos en un mundo, hemos vivido en un mundo, lo más parecido a Yucatán es que es una isla. Eso que es una península es un accidente, Yucatán es una isla. Y nuestra cultura es una cultura cerrada, una cultura que se autosatisface, en la que todos, incluyendo gentes digamos, pobres, de escasos recursos, todos vivimos con la sensación de que se vive a gusto. Hay un equilibrio, gran medida por la seguridad,
gran medida por el propio clima, que si mosquitos y demás, pero finalmente genera una posibilidad de sobrevivir, no sé, en una casa pequeña, una casa de paja con muy poca ropa y una hamaca, tú la libras, ¿no? Entonces, hay una autosatisfacción en la vida, en la calidad de vida local. Somos pocos, hemos sido pocos después de la batalla de la guerra de castas, fuimos mucho menos. O sea, es un estado grande, muy poco poblado, con muchísimas comunidades, muy disperso. Los tejidos sociales no son, no te saturan. Es un estado como, una ciudad como Mérida, el 88% de la gente en Mérida en el año, hace 10 años, era propietaria de su casa. Es decir, tenemos una pobreza propietaria de su vivienda. Ten en cuenta eso. Ok. Eso hace que la pobreza sea razonablemente tolerada, porque siempre tienes un solar al que llegas, ¿verdad? Tienes un patio, árboles de frutas, etcétera. En fin, la calidad de vida, en pocas palabras, supera incluso la pobreza de clases sociales. En general estoy hablando. O da esa percepción. Si no es real, se percibe así. Ya que te describiste mi casa con las 2 gallinas y el Sí, claro. y el mandito y no el cerdito, no decimos cerdos, y los cochinos, sí, Luis, la influencia foránea, llama, si tú quieres, de China. Sí. Luis es medio chino, un día les voy a contar la historia de Luis, que hace más tiempo allá, codiciado por las universidades chinas, Bueno, codiciado por las universidades chinas. algunas, por algunas. Bueno, pero ya el hecho de que cuando digan Luis Ramírez en China hay genuflexión, ya saben lo que significa. Pero bueno, tenemos esa influencia europea, asiática, norteamericana y de chilangos, ¿sí? Y hay una transformación natural en cualquier ciudad, me vas a decir, sí, pero ¿cómo nos impacta, Luis? ¿Cuáles son las principales diferencias? ¿Qué estamos perdiendo cuando nuestros hijos nos digan, me voy a vivir a ese edificio que está por Altabrisa, que tiene 80 Claro. pisos? Yo creo que voy rápido. Primero, en cuanto a percepciones e integraciones. Eh, un problema es la diferencia cultural realmente. O sea, México tiene 6 u 8 culturas, regiones con culturas diferenciadas. No es una por estado, son regiones. ¿De acuerdo? Yucatán es la más distinta a todas. Entonces, cuando el mexicano llega, digamos, fíjate cómo estoy hablando, el mexicano llega a México, que es Mérida, ¿verdad? Siente que no abandonó el país porque no abandonó el país. Y si puedo tomar un letrero que dice adáptate a nuestras costumbres, va a decir, bueno, ¿qué costumbres? México, yo soy mexicano. Pero yo le preguntaba a gente de fuera, gente del DF o de otras regiones, eh, sienten que no tienen por qué hacer un esfuerzo adicional de integrarse aquí, ¿sí? Y sí lo tienen que hacer, porque Yucatán es como si fueran a otro país. Si yo le preguntaba, si tú fueras a Guatemala, te preguntarías, ¿por qué eran tan curiosos los guatemaltecos? ¿Por qué le llaman a la tortilla de tal manera, al chile de tal manera? ¿No? No te lo preguntarías, estás en otro país, tú llegas y vas dispuesto a aprender todo, no te burlas, te sorprendes. Mira cómo hablan los guatemaltecos, mira cómo hablan en Antigua, ¿no? Mira cómo le dicen a la tortilla, mira cómo le dicen a la comida, mira cómo le dicen al pozole, a la ropa. No te llama la atención, no sientes que tengas que adaptarte ni aprenderlo, ni te burlas de eso, porque entiendes que estás en otro país. Si te vas a Argentina es lo mismo, ¿no? Lo notas, vas, lo aceptas. Cuando vienes a Yucatán, que es como si viajaras a otro país fuera de México, y eso sí es una cosa importante que nadie dice, ¿no? No tienes esa actitud. No tienes esa actitud y entonces te da risa, te burlas, te parece curioso. Mira aquí, porque esto es México. ¿Y por qué no dicen frijolitos o tortillitas? ¿Por qué no diminutean la comida cuando sí se diminutea en otras partes? ¿No? ¿Por qué le dicen esto? ¿Por qué dicen lo busco y no lo busco? O sea, esas diferencias lingüísticas que son profundas, los anacronismos que nosotros mantenemos en nuestro español, que desaparecieron en la Ciudad de México hace 50 años o un siglo, y que aquí se usan, que son cientos de palabras en el lenguaje cotidiano, son anacronismos de español antiguo, de castellano antiguo, que son correctas, pero ya no se usan, ¿sí? Producen un una diferencia y un rechazo lingüístico mutuo. Y allá no hay
digamos, una intención cómoda de adaptación y el lenguaje es básico. La comida sucede lo mismo, ¿sí? O sea, ¿a qué voy? A que hay un proceso de adaptación de situaciones muy, muy límites en términos culturales que generan un rechazo y el rechazo resulta mutuo en ambas partes, una dificultad de adaptación, ¿no? Y luego están los costos de infraestructura. Llegaron tan de golpe los últimos 5 o 10 años los migrantes que es sensible el aumento del costo de la vida, particularmente en vivienda, en transporte. Entonces la lectura es, si soy meridano, llegó tanta gente y ya mi tiempo se vio reducido, porque en vez de 20 minutos hago 1 hora a la escuela con mis hijos, hago 1 hora a la escuela para ir al trabajo y volver, llego y los restaurantes están llenos o todo está carísimo, entonces le atribuyo el costo de la vida y la disminución de mi tiempo y por ende igual a menor calidad de vida a la migración. Entonces tengo ya un responsable, que no es el único. Esto hubiera pasado con o sin migrantes, ¿no? Pero está pasando con migrantes. Entonces genera un negativo en la relación social con los entes que van llegando, ¿no? Particularmente el costo de la vivienda. Pero además esto va a aumentar, Manolo, esto va a aumentar porque estamos viendo todavía, no sé si el principio, pero no hemos llegado ni a la mitad de lo que va a suceder en migración con Yucatán, ni a la mitad. Pues iremos preparándonos porque cada vez viene con mayor rapidez, con mayor prontitud y con mayor velocidad y con mayor peso. Totalmente, ya llegó, de hecho ya llegó, pero nos resistimos a verlo. Tú mencionaste el paisaje urbano y la ecología urbana en general, el ecosistema urbano, zona metropolitana de Mérida, ya se transformó brutalmente. Sí. No tiene marcha atrás, no tiene marcha atrás. Y en este proceso de especulación que afectado al ecosistema, ¿sí? Hemos participado, la gente de fuera y los yucatecos, que son Claro. que estamos vendiendo y rematando la ciudad, desde el que vende la casa de sus papás y sus abuelos en el centro, hasta el que se dedica a especular con terrenos ejidales y luego vende sus terrenos a una constructora de fuera. Así que aquí las culpas, digamos que están bien repartidas. Si hubiera culpas. Si hubiera culpas, por supuesto. Bueno, pues se nos acabó el tiempo, Luis. En resumen, y lo digo muy en serio a pesar de mis bromas, en resumen, bienvenido todo aquel que quiera venir a vivir a Mérida, venga de donde venga. Antes decía yo, súmense, no, súmense, vengan a hacer lo suyo. No se metan con... No, es un placer tener al globo, la esperanza, etcétera. Muchas facturas vamos a pasar, que los chilangos vienen con sus propias panaderías porque creen que lo nuestro no es bueno, Claro. pero no, es broma. Bienvenidos, que siga creciendo Mérida, que sepamos sobreponernos a esa explosión que ya nadie la para. Bueno, pues agradezco su tiempo y primero Dios, aquí la próxima semana.